Bibliology, Doctrine of the Bible. Part-2. General Revelation ni bisingti kebo mathangzagi daman. Maya, General Revelation abo kaitu tongo hanai borok no binis namjak mani rok ni bisingti bo sakno khunuk mase. Samung berem rembrui ni butang tang chiniyo sawo. Jisu ni bisingti simise borok mathangzak nai tam ni hinke. Jeng mathangzak na tei ke kaitur osung saro borok ni thani bini mung simise rusiwo. Inspiration tabunahan. Theopnestos, God breathed. Abu kiri kokte ni kokse. Theos, God, kaitur. Nestos, rangma. Eba ke hama hanmani kokse. Kokte je bai sanathan ke kaitur ni rangma eba. Kaitur ni hama hanma kokse kulayo. Kaitur sakbai thang borok no romani eba kaitur borok ni yakti ke borok ni kokte bai. Kisafana saya kriti ke suimena apno no inspiration. 2 Timothy beram rem thani butang tang sido. 2 Peter beram rem thani matang ni sisa. Divine element. Follow ke thar kaitur bai tidul jagi sijak mani aro kisafana saya kri. 2 Timothy beram rem thani butang tang sido. Alambak ne bebak kog no kaitur bai kobul jagi sijak mani abu kubuina frung thani chugo. Tatal ne funuk thani chugo. Samung saya no sara thani chugo. Fiak kaham ke tongane frung thani chugo. Human element. Borok ni bising teike, borok busina teike, te borok ni kok thebe ke sijak mani. 2 Peter beram rem sani butang ni sisa. Kok diari thajafana borok ni musung ti sijak mani ya. Tamake borok phala ke tharbai kobol jagi se kaituni aroni kok sawo. Verbal plenary inspiration tamunohan. Verbal kok thaja ke beba kok thayo no saya kriti ke kai tor borok ni bising ti ke romani elambang ni kok abono no verbal inspiration mathai berem remba butang tang chicha. Plenary bebak elambang ni kok rok no soman baksa ke no inspired abono no plenary. 2 Timothy berem rem thamni butang tang chicha do. Illumination tamunahan. Enlightenment. Phang ke businani fan. Kaitini kokno puri ui busina bagi fola kathar kaitur subawote fan duo. First Korean beram remnei betang tangsi. Elambang ni kok theruk bebak no fola kathar kaitur bai kobol jagi sijak mani. Aboni bagi kaitur ni kok busina bagi fola kathar bai tidul jakna nango eba chuba chunango. Aboni bagi fola kathar kaitur bai tidul jagai kebo fano kaituni kokno romise manya. Kebo khoroksa fano kaituni folano manya borokbo kaituni kokno romise manya. First Korean beram remnei betang tangsi. Kaitur bini fola bai omono sungno sirikha. Fola bebak na cheri nayo. Kaituni bikha bising ni kok suda cheri nayo. Canonicity tamunahan. Greek canon measuring rod. Abo kaituni kokda kogya abono sui naimani no hano. Je council rok bizab rok no diye abo inspired da eba. Soi kaituni kokda abono sanai naimani bojaro sijag abo sabo bai sijag akoro. Semai kesamni canonicity wo tamu wo eba bobo area wo bahike amjok jakha te chanai nai seman ka je thamchi chuku bijab rok simino kaituni kok hani nai. Sinai se bo kaitur bai chongjak da aborok no amjogi nayo bo diari da eba diarni swar manjak da a bijab abo live ma rok bai gothuk jak da Jews rok abono yasagi da na. Abo herokono borok kaham ke amjogi te chanai nayo. Ezra bai ke goshui eba yasagi najakha 5th century wo. Somai ketal elambago bo. Somai kesamni yapang bijab ni simi malaki bijab ni kogrok kaituni kok ni khusajak tongo. Mathai berem ni sitham butang thamsi bawo
khajak somaikatal alambakne amjukmung eba chanai canon city-o bahike naisisini bijapno simi kaituni kokhni gosiwi eba yasagin najakha apostolic city abo jisuni sagirok bai sijakmada universality abo bebakmo tharok bai da yasakjak inspiration kaitur bai koboljagi chaikri tikhe sijakmada content phola bai krungi tongthani suksokjakda omroknon amjoginayo somaikatal bijapni bagai bahike canon khajakha eba sanamjakha jisuni sagirokni jorao borok kaituni kokno se suyo joto borokni bagai hini gosiwo the council of curtis AD thamra chukusi sini wo amjogi chanai suwino nisi sini bijabrok somaikatal kaituni kok hini gosiwi najakha Part-3 faitamo nasing tongdi ambai